nyarinya di mana? Ya ke rumah kosong itunya. Rumah kosong yang di mana? Gimana ya? Yang deket lapangan deh pokoknya. Iya, Nya. Rumah kosong itu emang angker, Kong. Ayamnya si Jaja aja kemarin juga hilang di sana. Satu bukti. Tuh. Jangan sembarang lo kalau ngomong. Sabar ya, Be. Astagfirullah. Dul! Dul! Iya, Kong, dulu sini. Dul, perasaan gua kagak enak nih. Lo cek ke rumah kosong, lihat masih ada nggak si ganteng? Sono. Ganteng. Siapa ya, Kong? Satu ganteng, ikut. Kan nggak ada. Sini nggak ada. Terus kambingnya kemana? Itu kan kambing kesayangan Kong Royali. Kalau dia tahu, pasti dia panik. Atau nggak nangis. Atau nggak mojokan dah tuh di tempat tidur. Tuh, kita lapor polisi aja. Ya, kambing hilang doang masa dilaporin ke polisi sih? Tikus hilang aja, kagak dilaporin ke polisi. Kita cari sampai ketemu aja. Udah deh, tapi gue capek. Lu gendong ya? Canda ya. Mantap kali bosku, jago seperti atlet bekel internasional bos. Bicycle. Malu bos, orang Batak tapi bisa ngomong bicycle bos. Ngomongnya bekel bos. Bar, lu bisa kagak ngalahin gua? Kalau lu bisa ngalahin gua, lu gua pijitin semalam suntuk. Tapi kalau gue yang menang, gantian lu pijitin gue juga semalam suntuk. Wah, bagus sih. Ini mas, turun. Oke. Ayo, Bar. Bos, saya balik ini bantu dorong ini, Bos. Ya elah lu. Tunggu, Bos, tunggu. Sabar tidak? Mantap kali ini. Wah. Akhirnya. Oh, lu pijitin gua lu, Bar, semalam suntuk. Yes. Kan tadi taruhannya begini, Bos. Kalau aku menang, aku dipijitin, Bos. Hah? Tapi kalau aku kalah, Bos pijitin aku. Oh, iya bener-bener. Tapi sama juga dong. Enak aja lu pengen ngibulin gue lu. Nggak bisa lu, tetep pijitin gue. Emang enak lu jatuh. Aku punya bos bodoh kali. Dul, Betawi, bagaimana? Si ganteng bagaimana nasibnya? Ketemu kagak? Kambingnya nggak ada, Kong. Hah? Kambingnya hilang. Apa? Ya Allah. Ya ampun, Dul. Emangnya lu nyarinya di mana? Ya ke rumah kosong itunya. Rumah kosong yang di mana? Gimana ya? Yang deket lapangan deh pokoknya. Iya, Nya. Rumah kosong itu emang angker, Kong. Ayamnya si Jaja aja kemarin juga hilang di sana. Satu bukti. Tuh. Jangan sembarang lo kalau ngomong. Asal ngebacot aja lo yang benar. Bukan hanya itu, Kong. Kucingnya si Ninoy juga hilang di situ minggu lalu. Nah, terus monyetnya si Busro hilang di situ sampai sekarang kagak ketemu-ketemu. Iya, bener, Kong. Oh, dua bukti. Aduh, apes deh gue. Ikan gue pada mati. Sekarang kambing gue lagi hilang. Aduh ya nasib gue, Me. Apes bener deh, Me. Aduh, Be, nyebut, Be, nyebut. Tahu nih, doa. But, nyebut. Ya Allah, Babe, dosa. Oh, astagfirullah. Iya, astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ngapain di situ? Gue lagi nyari si Ganteng. Katanya rumah ini ada penghuninya. Ada penghuninya gimana? Yang ada curut dia. Penghuni itu artinya setan, jin, iblis, makhluk halus. Tentu nggak ada. Tapi aku percaya Dajjal pasti ada. Ya, Dajjal sih juga ada. Tapi iblis sama setan itu bener-bener ada. Tapi walaupun ada, kita kan harus beriman. Jadi kita nggak boleh takut sama jin. Jadi sekarang kita bagaimana? Ya, kita cari-cari aja di sini. Gimana kalau kita berpencar? Oke. Yuk berpencar. Rek. Apa ini? Ganteng! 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 Bukti. Tuh. Aku harus cari bukti lagi. Rek. Aduh, mana ya Ganteng? Ganteng! Duh, sepertinya kambingnya udah hilang deh. Waduh, berarti tuh kambing hilang dong. Iya tuh. Terus gimana lagi? Ah, ada bukti. Sum, hup. Ini sepertinya berasal dari kambing itu dulu. Tapi bau. Wih, itu mah tai kambing, Wi. Hah? Kambing? Ih. Emangnya lu belum pernah lihat tai kambing ya? Belum. Kelasin aja. Cuma kambing doang bisa dibeli lagi. Si Ganteng, kambing kesayangan gue, Me. Udah gue anggap kayak anak gue sendiri, tahu nggak lu? Hah? Berarti tuh kambing adek ayah dong, Be? Bukan adek lo. Oh. Tapi kakak lo. Oh, aduh. Ganteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asri. Ayah denger ikan-ikan Kong Rojali pada gugur ya? Gugur emang dia pahlawan. Ada aja itu. Ada. Maksud ayah wafat. Mana wafat lagi? Nenek moyang lo wafat. Keren bener. Meninggal, Kong, meninggal. Bukan, meninggal buat manusia. Terus kalau ikan apa dong? Koit, koit. Ikan gua mati, metong. Aduh. Oh iya, dulnya mana, Cing? Oh, Dul. Dul kagak ada. Dulnya lagi nyariin kambingnya Kong Rojali. Kambingnya Kong Rojali hilang? Iya, hilang. Kambing Kong hilang? Yang mana? Si Alay. Alay lagi. Si Ganteng namanya. Aduh. Untung yang hilang si Ganteng, bukan si Alay. Seenaknya aja lu Asri kalau ngomong ya. Hah? Kambing gua hilang. Bukannya sedih lu, bantuin cari kek. Malah lu merasa senang. Sampai mata gua kering. Udah. Assalamualaikum. Bagaimana dong, Me? Kambing gua sih ganteng, Me. Aduh. Gue heran, Wi. Kenapa kencingnya si Ganteng sampai sini ya? Tapi kok baunya berhenti di sini? Come on, Dul. Kambing itu tidak buang kotoran di sepanjang jalan. Bener juga sih. Poin buat lo. Dul, kamu punya fotonya si ganteng nggak? Banyak. Engkau aja punya foto kambing. Tuh lebih banyak daripada foto gue. Cucunya sendiri kali diperhatiin.